main di Ragunan, kebun binatang Ragunan. Ayo kita main teman-teman, ayo jalan. Sana, ayo jalan ke sana yuk. Ayo jalan ke sana. Ayo terus maju. Kita mau jalan kemana dek? Jalan kemana? Ke Ragunan. Kita jalan ke Ragunan. Mau lihat binatang apa dek? Mau lihat binatang apa kita? Gajah. Gajah. Kuda. Kuda ada apa lagi? Sapi. Sapi. Ada apa lagi? Monyet. Monyet. Mana kuda? Oh, ini sapi bukan kuda. Ini sapi teman-teman, bukan kuda. Jadi mau lihat sapi, iya itu sapi bukan kuda. Jadi ada sapi di sana, kita lihat ya. Let's go. A few moments later. Dek, itu ada burung apa, Dek? Ada burung apa di sana? Dede lagi ngeliat burung apa? Dede lagi ngeliat burung apa, Dek? Sombong amat. Dede, sekarang kita lagi ada di mana? Ragunan. Mau ngeliat apa, Dede? Dede mau ngeliat apa? Ngeliat burung? Gajah? Mana gajahnya? Gajahnya ada? Mana gajahnya? Kita mau lihat apa deh di Ragunan, Dek? Gajah. Mau lihat apa lagi? Kuda. Mau lihat apa lagi? Kuda. Terus sapi. Sapi. Terus ngeliat apa lagi? Burung. Burung. Ayo kita lihat. Ada apa aja di sini? Burung apa ini, Dek? Burung apa itu? Burung apa namanya, Dek? Jenjang mahkota. Burung jenjang mahkota. Burungnya bunyi. Itu, Dek, burungnya, Dek. Ayo, Dek. Ini deket-deket ntar dipatok. Burung.
Tuh, burung. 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 Lagi nyari foto ya, Dek? Burung. Burung. Makanannya tadi diem aja ya, bengong aja ya, Dek? Gelap. Sekarang kita lagi ke kandang primata. Ada apa aja di sana ya? Ada apa aja deh di sini, Dek? Monyet? Ada monyet. Mari kita lihat monyet yuk. Lihat jalan.
Tuh lagi dimainin dek. Itu lagi berdua sama ibunya. Lempar-lempar. Dek. Mas takut nggak?
Sekarang kita lanjut ke tempat akuarium. Kita mau ngeliat apa dek? Ikan? Ikan apa di sana? Kita mau ngeliat ikan apa kita dek? Ikan apa? Arwana. Terus ikan apa lagi? Ikan yang gede-gede ya? Ikan yang gede-gede ya? Iya.
Sekarang kita mau ngelihat apa, Dek? Ada. Mau ngelihat gajah. Di mana gajahnya? Hah? Belakang. Di belakang. Belakang mana? Emang ada gajah di belakang? Gajah? Gede gak gajahnya? Enggak. Gede. Ada berapa gajahnya? Dua. Ada 2. Oh, gajah. Ayo kita lihat gajah, teman-teman. Dadah, dadah dulu, dadah. Dadah, kita lihat gajah. Bilang dong, kita lihat gajah. Gajah. Sekarang kita mau lanjut melihat gajah, teman-teman. Ikuti terus ya. Ayo main. Takut. Dede takut? Enggak apa-apa kan gajahnya baik. Tuh. Off ya. Mana gajahnya? Ini. Ada berapa gajahnya? Dua. Ada 2. Betul. Gajahnya gede nggak? Enggak. Gede, gede banget. Gede banget gajahnya. Gede banget. Ada 2. Ada dua. 2. Rusa, Dek. Rusa, panggil rusanya, Dek. Panggil rusanya, ayo rusa. Panggil rusanya, Dek. Ayo rusa. Sahabat, ayo main. Sekarang kita udah selesai keliling-keliling dari Ragunan. Sekarang kita mau pulang dulu ya. Dadah. Dadah, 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 dadah. Dadah.